Nyob zoo kwv tij nkauj muam, hnub no ces kuv yuav muaj sij hawm rov qab tuaj sib ntsib peb yuav los sib tham Vajtswv txoj lus ua ke rau hnub no. Ces hnub no peb yuav sib tham Vajtswv txoj lus, ces kuv yuav coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus ua ke hnub no. Ces hnub no zaj kuv yuav tham hnub no ces hais txog tias cov teeb meem ntawm cov ntseeg. Rau qhov tias muaj ib txhia ces lawv los ntseeg Vajtswv ces lawv ntseeg Vajtswv txoj lus thiab lawv nyeem Vajtswv txoj lus kawg nkaus. Tiam sis muaj ib txhia ces lawv tsuas yog muab dab qhuas pov tseg tsis teev dab lawm xwb ces lawv tsis nyeem Vajtswv txoj lus. Muaj ib txhia xib hwb los lawv yuav ua ib yam dab tsi twg ces lawv muab Vajtswv txoj lus coj los saib ua ntej lawv mam li ua raws, tiam sis muaj ib txhia xwb ces ua raws tswv yim. Yog no ces thiaj muaj teeb meem nyob rau hauv cov ntseeg no. Yog no ces hnub no kuv yuav coj peb tham ua ke txog qhov no, saib peb yuav ua li cas thiaj yog raws Vajtswv txoj lus. Ua ntej kuv coj peb thov Vajtswv ua ke tso. Vajtswv ntuj kws peb tus Tswv ua koj tsaug, koj pub peb los cuag koj, lub sij hawm no peb los tham koj txoj lus, thov koj tus Ntsuj Plig coj peb los yav tom ntej kom peb nkag siab to taub. Peb ua ke tuav Yexus lub npe thov, Amees. Ua ntej ces kuv yuav coj peb saib Vajtswv txoj lus, nyob rau hauv Vajtswv txoj lus thiaj yog qhov tseeb. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias txhua tus neeg puav leej dag tiam sis Vajtswv tsis dag. Yog no ces Vajtswv thiaj li yog tus tsis dag. Peb saib nyob rau hauv Yauhas, yog koj muaj ces los nrog kuv nthuav nyob rau hauv Yauhas tshooj 6 nqe 54 mus txog 57. Yog koj nthuav tau lawm ces peb yuav saib ua ke. Yog koj tsis muaj ces ua zoo mloog thiab kuv yuav nyeem. Ces kuv nyeem, kuv thov nyeem, ces peb yuav saib ua ke nyob no. Nyob rau no hais li no tias, tus uas noj kuv cev nqaij thiab haus kuv cov ntshav, tus ntawd tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, thiab thaum txog hnub kawg kuv yuav tsa nws sawv qhov tuag rov qab los. Rau qhov kuv cev nqaij yog cov tseem mov thiab kuv cov ntshav yog cov uas tseem dej. Tus uas noj kuv cev nqaij thiab haus kuv cov ntshav, tus ntawd nrog kuv koom ib txoj sia thiab kuv nrog nws koom ib txoj sia. Leej Txiv tus uas txib kuv los, nws yog tus uas muaj txoj sia, vim kuv nrog nws koom ib txoj sia, kuv thiaj li muaj sia. Ib yam nkaus li ntawd, tus uas noj kuv cev nqaij thiab noj kuv cev nqaij, tus ntawd tau txoj sia, rau qhov kuv yog tus uas muaj sia. Peb nyeem li no. Teeb meem nyob rau peb teb chaws Viaj Nam nyob rau tam sim no, ces kuj muaj ntau lub koom haum, ces kuj muaj ntau pawg. Kuv xav tias kuj tsis muaj ntau pawg npaum li txawv teb chaws xws li teb chaws Amelikas, tiam sis nyob rau Viaj Nam kuj muaj ntau pawg ntseeg. Muaj cov koom haum xws li tias koom haum CMA uas yog Tin Lành miền Bắc, Tin Lành Việt Nam miền Bắc, thiab muaj cov Liên Hiếu, muaj cov Trưởng Lão, muaj cov Baptist, muaj cov Truyền Giảng Phúc Âm, muaj cov uas Luminai, muaj ntau ntau lub koom haum li no. Ces muaj ntau lub koom haum li no ces nyias tau nyias khav tias nyias lub thiaj yog qhov tseeb. Ces nyias tau nyias ua ib txoj kev cai tias kuv cov ntseeg mas tsis pub leej twg tuaj qhia mas tsis pub leej twg tuaj saib xyuas. Lub tod los li, lub tim no los li, nyias tau nyias khav nyias lub yog. Tiam sis kwv tij nkauj muam, qhov yog tshaj plaws ces Vajtswv txoj lus thiaj li yog. Koom haum tsuas yog ib pawg neeg los sib sau ua ke thiab tis lub npe rau xwb. Thiab koom haum tsis yog coj peb mus ntuj ceeb tsheej. Yog peb ntseeg yog Vajtswv txoj lus peb yuav nyiam nyob lub koom haum twg los tau tag nrho. Tiam sis yog peb ntseeg tsis yog Vajtswv txoj lus lawm, ces koj txawm yuav nyob rau ib lub koom haum zoo tshaj plaws los koj yuav mus tsis tau ntuj ceeb tsheej. Kom peb to taub li ntawd. Tsis ntev no ces kuv kuj mus qhia ib pawg ntseeg nyob rau hauv koom haum Leej Hiav. Thaum kuv qhia Vajtswv txoj lus tas ces cov ntseeg tias, xib hwb, ces uas peb nyob rau lub koom haum no ntshe tsis yog lawm. Ces seb koj nyob lub koom haum twg ces peb mus nrog koj lub koom haum thiaj li ntseeg yog Vajtswv txoj lus thiab thiaj li yooj yim ntseeg, thiaj li ntseeg yog. Tiam sis kuv hais rau lawv tias tsis tas ua li ntawd, rau qhov tias peb pheej hla lub koom haum dhau lub ces nom tswv kuj txhawj txhawj peb li, tsam ces peb mus yuam kev. Yog no ces peb nyob rau lub koom haum twg ces peb cia li nyob twj ywm lub ko los tau. Ces nej yeej meem nyob twj ywm hauv Leej Hiav ces peb mam tuaj qhia Vajtswv txoj lus qhov tseeb rau nej xwb ces zoo lawm. Yog no ces lawv kuj thiaj li nyob hauv koom haum Leej Hiav los txog niaj hnub no. Thiab niaj hnub no ces peb kuj qhia Vajtswv txoj lus rau lawv ces lawv paub zoo, Vajtswv txoj lus zoo kawg nkaus li. Kuv ntseeg tau tias nej cov xib hwb kawm nyob theem haum los los kuj twb paub Vajtswv txoj lus tsis meej npaum li peb cov thawj coj uas peb cob qhia no. Yog no ces cov koom haum niaj hnub no ces tsis pub lwm tus tuaj qhia. Nws los nws tsis kawm Vajtswv txoj lus thiab nws tsis pub lwm tus tuaj qhia, ces nws kuj tsis paub qhia mas nws qhia kuj tsis yog. Tsis ntev tas ces kuj muaj ib tug xib hwb tuaj saib peb pawg ntseeg. Kuv hais rau nws tias xib hwb, tas no koj mam li tuaj ces koj tuaj ces qhia Vajtswv txoj lus rau peb. Tiam sis nws kuj tias kuv tsis paub Vajtswv txoj lus, kuv tsis qhia, kuv tsuas tuaj tham xwb. Thaum tuaj txog los nws kuj tias peb twb tham Vajtswv txoj lus ntau lawm ces zaum no peb tsis tham ces peb tham lwm yam. Thaum no kuv xav tias ua xib hwb twb tsis tham Vajtswv txoj lus yuav ua cas yog xib hwb tau. Tom qab ntawd ces thaum nws tuaj ces kuv kuj mus ua kev cai pam tuag rau ib lub ntees tuag. Thaum no nws nug kuv tias yog li ntawd koj lub ntees tuag ntawd koj mus ua kev cai rau yog leej twg pawg ntseeg? Kuv tias ntawd nyob pawg ntseeg Leej Hiav. Nws tias yog li ntawd pawg ntseeg Leej Hiav ib tsam lawv cov thawj coj cov saib xyuas ces tsis zoo siab rau koj, lawv tias koj mus txeeb lawv cov ntseeg. Tiam sis kuv tias peb tsis ua li ntawd. Thiab tus uas hu kuv mus ua kev cai rau nws tus, nws lub ntees yog twb yog nws tus me nyuam thiab yog tus thawj ntag. Tiam sis tus xib hwb ntawd hais rau kuv tias yog li ntawd lawv cov nyob Leej Hiav twb qheb siab tag npaum rau koj ces koj tsis coj kiag los nyob hauv koom haum txwj laug thiaj li zoo saib xyuas. Kuv tias peb tsis ua li ntawd. Peb nyob rau lub koom haum twg los yeej tau. Txawm yog kuv nyob rau koom haum txwj laug, txawm yog cov koom haum Leej Hiav hu kuv tuaj mus ua kev cai tshoob kev cai pam tuag los kuv kuj mus. Cov nyob CBA nyob Baptist nyob rau lub koom haum twg los xij peem, tsuas yog lawv hu zoo siab hu kuv ces kuv kuj mus ua mas yog kuv mus ua kev cai rau los kuv kuj tsis yaum lawv los rau kuv lub koom haum. Ces peb tsis ua li ntawd. Peb nyob rau lub twg ces yeej nyob lub ntawd. Lub koom haum tsis yog coj peb mus ntuj ceeb tsheej, tias lub koom haum ntawd tsuas yog ib pawg neeg xwb. Tiam sis qhov peb yuav mus ntuj ceeb tsheej thiab peb yuav ntseeg yog Vajtswv txoj lus, yog peb kawm Vajtswv txoj lus. Muaj ib txhia thaum uas sib ntsib ces zoo li no. Nim no hnub no ces muaj ntau tus nyob rau ntau, nyob rau koom haum, ntau tus thawj coj, thaum tuaj sib ntsib ke ces lawv hais li no tias tsis txhob tham txog Vaj Lug Kub li, tham ua noj haus ces tham xwb, txhob tham txog Vaj Lug Kub li. Muaj ntau tus hais li ntawd. Kwv tij nkauj muam, koj xav li cas rau cov neeg no? Cov neeg no ces raws li kuv ntseeg tau, Tswv Yexus hais li cas? Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, nyob rau hauv Vajtswv txoj lus no, saib Tswv Yexus hais li cas. Ces Vajtswv txoj lus twb hais tseeb lawm tias Tswv Yexus tias, tus uas noj kuv cev nqaij, tus ntawd thiaj yuav muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis thiab thaum txog hnub kawg kuv thiaj yuav tsa nws sawv qhov tuag rov qab los. Thiab kuv cev nqaij yog cov tseem mov thiab kuv cov ntshav yog cov uas tseem dej. Vajtswv txoj lus yog Tswv Yexus cov ntshav, Vajtswv txoj lus yog cov tseem dej, Vajtswv txoj lus yog cov mov uas cawm peb sab ntsuj plig. Yog li ntawd twb peb tsis muaj sij hawm ntau, peb ua neej nyob peb tsis muaj sij hawm ntau, peb tsuas yog nyob rau 70 xyoo 80 xyoo peb yuav tuag mus lawm, peb tsis muaj sij hawm nyob ntev. Yog ntawd ces thaum peb sib ntsib peb yuav tsum sib ntsib sib tham txog Vajtswv txoj lus. Tab sis mas vim cas muaj ib txhia thawj coj ib txhia xib hwb sib ntsib tsis tham, tsis kam tham txog Vajtswv txoj lus? Nyob rau hauv lawv ces tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob rau hauv, nyob rau hauv lawv ces yog tsis muaj Tswv Yexus nyob rau hauv. Yog ntawd ces nyob rau hauv lawv ces yog muaj dab ntxwg nyoog tus ntsuj plig nyob rau hauv lawv. Yog ntawd ces thaum tham Vajtswv txoj lus lawm ces lom lawv tus ntsuj plig, lawv tus ntsuj plig nyob rau hauv lawv yog dab ntxwg nyoog ces ntshai ces lawv thiaj tsis kam tham. Tiam sis cov yog muaj Vajtswv tus ntsuj plig ces lawv tham Vajtswv txoj lus tsis paub dhuav, thiab lawv nyeem Vajtswv txoj lus ces qab kawg nkaus li, tsis txawj dhuav. Ib xyoos twg lawv nyeem ob peb lwm, tiam sis muaj ntau tus xib hwb ces ntseeg Vajtswv 10 xyoo nyeem twb tsis tau thoob ib lwm. Yog ntawd ces cov no cov tsis muaj tsis kam nyeem Vajtswv txoj lus. Yog peb ib tug ntseeg xwb ces peb tsis muaj sij hawm yuav nyeem tag ntau, tiam sis peb yog ib tug thawj coj ib tug xib hwb ces peb yog cov uas yuav nyeem Vajtswv txoj lus ntau li ntau tau kom coj los qhia rau cov ntseeg. Peb twb tsis paub kev mus ntuj ceeb tsheej, peb yuav ua cas coj tau cov ntseeg mus ntuj ceeb tsheej? Ces peb yuav tig los saib Vajtswv txoj lus no. Yog peb paub peb yuav tias vim li cas Tswv Yexus hais nyob rau Yauhas tshooj 6 nqe 54 mus txog 55 no hais li no tias, tus uas noj kuv cev nqaij thiab haus kuv cov ntshav, tus ntawd tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, thiab thaum txog hnub kawg kuv yuav tsa nws sawv qhov tuag rov qab los. Rau qhov kuv cev nqaij yog cov tseem mov thiab kuv cov ntshav yog cov uas tseem dej. Nqai 54, 55 hais li no, Tswv Yexus yog cov uas Tswv Yexus lub cev, Vajtswv txoj lus yog Tswv Yexus cev nqaij, mas Vajtswv txoj lus kuj yog Tswv Yexus cov ntshav. Tsuas cov nyeem Vajtswv txoj lus thiab ntseeg Vajtswv txoj lus no, cov no thiaj yuav tau txoj sia thiab mus nrog Vajtswv nyob. Yog peb tsis nkag siab lawm, kuv coj peb saib nyob rau hauv Yauhas, nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqai 1 no tuaj mus txog nqai 3 thiab nqai 10 mus 11 hais li no. Qhov no tias thaum tseem tsis tau tsim ntuj tsim teb, Vajtswv txoj lus yeej muaj nyob lawm, txoj lus ntawd yeej ib txwm nrog Vajtswv nyob thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv. Thaum chiv keeb txoj lus ntawd yeej ib txwm nrog Vajtswv nyob, Vajtswv kom nws tsim ib puas tsav yam huv tib si, ib puas tsav yam ntawd yeej tsis muaj ib yam uas yuav tsis yog nws tsim li. Nqai 10 thiab 11, txoj lus ntawd twb los rau hauv ntiaj teb no lawm thiab nws kom txoj lus ntawd tsim lub ntiaj teb, tiam sis ntiaj teb tsis paub nws. Nws los rau hauv nws teb nws chaw, tiam sis nws haiv neeg tsis lees yuav nws. Yog peb saib qhov no ces peb yuav paub tias Tswv Yexus yog Vajtswv txoj lus. Tus uas nyeem Vajtswv txoj lus, kawm Vajtswv txoj lus thiab khaws Vajtswv txoj lus rau hauv nruab siab lawm, tus ntawd yog noj Yexus cev nqaij thiab haus Yexus cov ntshav, ces tus ntawd thiaj yuav muaj sia. Tus ntawd yog tus uas muaj Vaj Ntsujplig nyob rau hauv nws mas muaj Tswv Yexus nyob rau hauv nws. Thaum nws kawm Vajtswv txoj lus, nws nyeem Vajtswv txoj lus, nws ntseeg Vajtswv txoj lus, thaum ntawd yog yug nws sab ntsuj plig kom loj hlob. Ces lawv cov uas muaj Vajtswv tus Ntsujplig ces lawv nyiam nyeem Vajtswv txoj lus, tham Vajtswv txoj lus thaum sib ntsib. Cov no thiaj yog cov uas muaj Vajtswv tus Ntsujplig. Ho cov tsis muaj Vajtswv tus Ntsujplig ces yog cov twg? Yog cov tias tham lwm zaj ua noj ua haus mas tham txhob tham txog Vaj Lug Kub. Cov no yog cov tsis muaj Tswv Yexus mas tsis muaj Vajtswv tus Ntsujplig, muaj dab tus ntsuj plig nyob rau hauv lawv, yog tham Vajtswv txoj lus lawm ces lawv ntshai ntshai. Rau qhov lawv, Vajtswv txoj lus tsis yog yam zaub mov yuav yug tus ntsuj plig nyob rau hauv lawv, tiam sis yam ntawd yog yam tawm tsam dab ntxwg nyoog, ces lawv thiaj li tsis kam nyeem Vajtswv txoj lus thiab lawv thiaj tsis pub lwm tus tham txog Vajtswv txoj lus. Kwv tij nkauj muam, xav kom nej paub li no, hais tas los hais thiab rov qab hais dua. Muaj qee zaus txawm yog nej hu kuv mus ua nej ib rooj tshoob, hu nej ua ib lub ntees tuas los kuv tsis yaum nej los nkag rau kuv pab. Nej tsis yog nyiaj txiag, nej tsis yog zaub mov noj yuav zoo noj es kuv yuav thwj nkag los. Nej yog tib neeg ib yam li kuv. Kuv tsuas yog tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau nej kom nej mus saum ntuj ceeb tsheej nrog Tswv Yexus xwb. Yog ntawd koj tsis txhob ntshai, tsam kuv tuaj qhia Vajtswv txoj lus ces kuv yuav txeeb koj cov ntseeg. Kuv hais rau koj paub li no. Muaj ib txhia ces kuj tsis paub qab hau. Muaj ib txhia ces cov ntseeg cov ntau tus xwb ces hais li no tias, cov neeg uas mus qhia moo zoo pheej tsis mus rau cov neeg ua dab, pheej mus qhia cov ntseeg, cov ntawd yog xib hwb cuav. Tiam sis kuv xav qhia rau koj paub li no, qhov peb mus ntsib, peb mus rau cov ntseeg ces yog peb mus txhawb zog, tsis yog qhia moo zoo. Lawv ces twb ntseeg txoj moo zoo lawm tiam sis lawv tsis paub qhov tseeb. Ces peb mus txhawb zog thiab mus qhia qhov tseeb rau lawv kom lawv paub qhov tseeb kom lawv mus txog ntuj ceeb tsheej. Tab sis thaum peb mus ntsib cov tsis tau ntseeg ces peb qhia txoj moo zoo uas yog Tswv Yexus rau cov tsis tau ntseeg ko ces yog peb qhia txoj moo zoo. Thiab cov neeg no tsuas yog lawv tsis tau hais tias tsis muaj Vaj Lug Kub tias mus qhia cov ntseeg xwb ces yuav tsum yog cuav, tsis muaj Vaj Lug Kub hais li ko, lawv yog neeg rov qab hais xwb. Nyob Vajtswv txoj lus muaj ib nqe hais li no tias peb yuav, txhua lub sij hawm peb pab tau lwm tus, nyob rau Kalatias hais, txhua lub sij hawm peb pab tau lwm tus peb yuav tsum pab, tiam sis peb yuav tsum txhob txwm xub pab cov ntseeg dua. Rau qhov cov ntseeg yog cov uas koom ib lub cev nrog Tswv Yexus. Yog no ces lawv paub Vajtswv txoj lus qhov tseeb, lawv xav tuaj qhia rau nej pawg ntseeg, koj pawg ntseeg kom koj paub qhov tseeb. Tiam sis muaj ntau tus xib hwb twb tsis nyeem Vajtswv txoj lus, muaj ntau tus xib hwb ces thawj coj twb tsis nyeem Vajtswv txoj lus, tsis niam paub Vajtswv txoj lus li, los nyiam tias kuv qhov thiaj yog, kuv pab thiaj yog. No yog ib yam uas ua lub nra ua rau cov ntseeg mus ntuj tawg. Tus uas tsis nyeem Vajtswv txoj lus thiab dhuav dhuav Vajtswv txoj lus, tus ntawd tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob rau hauv nws. Dab ntxwg nyoog tus ntsuj plig nyob tab tom nyob rau hauv nws. Xws li tias yog peb lub cev no, ces yog muab av luaj puab, ces peb lub cev no ces nyiam noj qab, pw ntxov, sawv lig, hnav zoo, khav theeb. Rau qhov lub cev no tej zaub mov yog yam uas yuav cawm tau nws ciaj yog nqaij thiab zaub mov. Tiam sis peb sab ntsuj plig, yam uas yuav cawm tau ciaj sia hab loj hlob yog Vajtswv txoj lus. Thaum peb kawm Vajtswv txoj lus, paub Vajtswv txoj lus, thaum ntawd yog peb cawm sab ntsuj plig kom loj hlob. Tiam sis muaj ntau tus xib hwb, ntau tus thawj coj, ntau tus ntseeg twb tsis nyeem Vajtswv txoj lus, yuav cas paub Vajtswv txoj lus? Kuv hu xov tooj rau ib tug xib hwb nyob koom haum, kuv tias, Xib hwb, koj ua xib hwb nyob koom haum koj nyeem Vajtswv txoj lus pes tsawg zaus? Nws tias, Kuv kuj tsis nco qab lawm, tab sis mas zoo li tias kuv nyeem ob zaug lossis ib zaug lawm thoob ntuj. Thaum ntawd kuv hnov li ntawd kuv thiaj li xav tsis thoob tias vim li cas cov xib hwb no yuav tsis nyeem Vajtswv txoj lus. Peb cov no ib xyoos twg nyeem tsawg tshaj plaws yuav tsum yog ob lwm txog tsib lwm tag nrho chiv keeb mus tshwm sim. Yog no ces 10 xyoo yuav tsum yog 20 lwm, yog 20 xyoo 40 lwm, yog tsawg tshaj plaws. Thiab xav qhia pub rau nej cov ntseeg tias yog nej yuav mus kawm tej niag zauv liv nyob rau hauv koom haum ntau li ntau xwb ces nej tsis muaj sij hawm nyeem Vaj Lug Kub. Thaum kuv mus txog rau Xas Las, ib zaug kuv mus txog rau Xas Las, cov ntseeg hais tias kuv tab tom, nws tias, thaum kuv rov qab los tsev lawm nws hu xov tooj tuaj tias, Ub, xib hwb, kuv mloog koj tuaj qhia Vajtswv txoj lus hab koj tham pem, kuv saib koj cia li tham xwb tiam sis kuv nthuav Vaj Lug Kub no nyob hauv. Koj cia li hais xwb tiam sis koj nthuav Vaj Lug Kub nyob hauv. Txhua lo lus koj hais thiab txhua lo lus koj tham puav leej muaj Vajtswv txoj lus nyob rau hauv. Tiam sis peb cov pem no ces tsis muaj ib tug yuav paub Vajtswv txoj lus npaum li koj. Kuv thiaj hais rau nws tias peb tsis tas, thiab nws tias peb tab tom kawm Tswv Yexus lub neej. Tswv Yexus lub neej yog rau phau. Kwv tij neej tsa, kuv xav kom koj paub hais tias yog koj nyeem tej ntaub ntawv ntau li ntau ces koj yuav nyeem tsis tau Vaj Lug Kub, ces koj yuav tsis paub Vajtswv txoj lus. Tiam sis cia li nyeem Vajtswv txoj lus xwb koj thiaj li yuav paub Vajtswv txoj lus zoo. Kwv tij nkauj muam sawv daws, yog no ces lub sij hawm ntev loo lawm ces peb los sib ntsib li no, lwm lub sij hawm peb ho sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.